Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay ang buhay. Hello, ka-break time. Welcome ha aton Himalung-aw ha Barangay yana nga adlaw han Biyernes, April 24. Break time. Kahampang niyo, naghahuma kami ngan hi Engineer RV Dadios, Ate Ruth. An iyo ka-break time ha DYES Radyo Pilipinas Borongan. Kumusta? Ay, talaga na may dangga, ano, makalilipay. O, di ba, siring ko, asya nan pinakamaupay nga weather para ha ak. Basta ginagrasyahan man la gihap kita hiton pakaalas nga tarihti o uran, di ba, kangina han kaagahon. Oo, nakabantay ak mga pasado alas 3 o tipag alas 4, inuran. Thank God. Lala, adi kita ha aton saka oras nga liaw-libang. Kumusta? Uy, adi na an aton mga early birds. It ak kinikita didi ha aton live stream video, hi Baying Jennifer han Can-abong, happy break time ha iyo dida. And six other viewers. Thank you, early birds. Siyempre naman, dida ha aton mga panimalay, dida ha iyo tagsa nga hinmumutngan yana. Aba, wara hira pasok. Kami may-ada. Sige la. Asya man gud talaga, ano, basta ha broadcast nga work. Kuan la it amon, inin New Year's Day, Holy Week, iton Good Friday. Nga hit, ano it nasunod, it nga Black Saturday. Oo, wara kami hit pasok. Pero it Pasko, December 25, may-ada. Okay, diretso kita ngada han aton, wa, nakuruak, nakuruo. Balitaw, an aton yana break time chika, kabarangay ngan ka-break time. Mahiunong hit pagkuruo. Kay, would you believe, may-ada ngay-an Scream Day? Yes, you heard it right. Diri Ice Cream Day, kundi Scream! Scream Day! Adlaw han pagkuruo. May-di naman la kuno, siring ni bata. May-di naman la day-dayhon. Pero balitaw, dinhi ha Pilipinas ini may-ada Scream Day. Panahon o adlaw han pagkuruo. Nasiring man. Pero naayon ak hini, naayon. Nga kon danay, kailangan ta gud la ikuruo para gumaan an aton dughan. Huh! Uy, tama iton, Engineer RV. Pag nagwo-workout kita, iton nga walking, pananglitan, ura-ura na ngani it pamaso hit at lawas, ngan medyo talaga naandar na it at kasingkasing hin pagginhawa nga todo-todo, dara hit butlaw. Giupay ngin ikinukuruo. Huh! Madagko pa ngani hit. Oo. Na tika upay it im pag-abat, nadugang it hulas. So, yana nga Scream Day, tigamni nga valid it imo mga inaabat. Oo naman, kay tawo man la kita. Ano it mga kawsa hit pag-ipagkukuruo? Kaaringit is one, di ba? Number one ngani ada. Butlaw. Kapoy. Awa siya na, butlaw nga han kapoy, magpatud na iton. Kalipay, di ba? Oo, an nalilipay kita, karuyag ta kumuruo. Yes! Damo la, damo la it at nahuna-huna nga kawsa hit aton pagkukuruo. Bisan ngani it frustration, di ba? Disappointment, mga husog nga emosyon. So, valid ini nga tanan. An pagpapahungaw han emosyon, ha paagi nga, siyempre, safe. Diri naman ano it nga manununtok largo. Kuruo gad la anay. So, kinahanglan safe hiya, healthy. Diri nakakasuol o nakakasakit. Aba ba, hinay-hinay kita dida hit nga part kay kanan pag-isog ngani ano nga pagkuruo, may-ada ba hinlalantian. So, nakakasakit na iton, diri naman la physically, emotionally. So, asya gud, diri malikyan nga medyo may matatamaan hin negatibo nga reaksyon. Usa nga importante nga paagi han self-care ngay-an iton pagkukuruo. Sanglit kon kailangan nimo ka-break time mag-release hin stress yana, go! Kuruo! Ngan hinga hin halarom, igawas an kuruo, ug balik nga mas magaan an pag-abat. Uy, balik kuno. Kon sugad, pero hinay-imagine, na-visualize ko nga magawas ka la anay kunta kon yada ka ha iyo balay nga karuyag nim kumuruo, naaringit ka. Kadto la anay ha binungtoan. Ha Dolores iton. Kadto la anay hit ligid hit dagat or salog, didto pagpahangin, didto kuruo, ngan balik nga kalmado ka na. Asya ngani it ano, it nga mga mountaineers, it nga mga mahilig mag-adventure ngadto hit mga kahitas-an nga mga dapit, mga kabukiran. Nangunguruo hira pag-aabot nira hit pungkay. What a release, ano? Kay siyempre, tirig-ob na diya an butlaw, an success, an achievement. Wow, grabe. Upay ada iton ano nga feeling. Ngan ka-break time, kinahanglan talaga kay, o, didto ha, pananglitan, ano, ha Japan, aton may-ada nabasa nga may-ada hira didto business nga diri restaurant, kundi buongan hin maburuong nga mga pinggan pananglitan, mga figurines. Siyempre, may bayad. Para la nim buongon. Para la nim ilabog, iitsa, ngan kumuruo ka. Pag, kuan ba, effective kuno iton nga stress buster. O, pagtanggal hit butlaw or mga angst dida. Mga natitirok didi ha dughan nga mga negatibo, mga kinumkum. It dughan ngay-an, ano, nakakapagkumkum hit aton mga emosyon. So, asya it ha. Uy, kahalab-an na it intro. Sige. Christina Norumbaba. Yes, yes, yes. Siring niya. Happy break time to all. Wow, Christina. Super duper nakakadasig ka, ha? Thank you for the hearts. Hain ka dapit, Christina? Kaupay it mga sugad hiton, ano, puno hin kadasig. Yes, yes, yes. Happy break time, siring ni Christina. Okay. Sasampulan ko kamo, labi na kay bangin ngani asya la ini hi Ate Mirna it may answer today. Yadi, nasiring hiya. Aha, hain na. Nga diri hiya hiara hin kukroo. Kumbaga, didto hin panimalay nga maghilom la. Bawal kuroo. An iya upbringing, diri sugad hiton nga kukroohay or hagkaay ba, hagkaay. Ata, it nga paghagka, ano? Waray ko experience nga kinuruohan ak han ak mga kag-anak ngan kabugtoan. Youngest ini hiya hin nine or sobra pa nga siblings. Urog na hi tatay, siring niya, nga diri it nakuroo ha ak kay nagmaan at hiya. Ba, adi in twist and plot. Kay ano daw la? One time, iya ak gin-isgan. Ata ka nadismayo ak. Hala, Ate Mirna. Pareho na naman at experience. High school ako, ambot kon second year or first year. Nasinahan ak ni inay. Ambot ano, di na ak nahinunumdom kon ano akon sala. Gin-isgan ak. An akon pag-inuraw, it nga, siyempre, di makiara da mahita. Kay nahadlok man ak kan itay, kay hiya man an nahagka. Han bata pa kami. Hilom la an ak pag-inuraw. Inay, kay sugad di na ak nakakaginhawa. Ayun na siguro, nadidismayo na. Pareho kan Ate Mirna. An akon napansin, napansin da man han akon inay, an akon mga kulo nangangaplod. Atara, kahadlok niya, yakis. Lagi ak niya gin-asikaso, ginpaypayan, pinainom, tikang hat, wara nagpag-isgi. Asya, pareho kita hin experience. So, diri maupay ano it nga, im lagi ni inilob, di ka nag-e-express, inilob la nim it imo. Nagbabakho ka la dida. Sanglit han akon na time, kon mag-uraw, uraw, hala, ngada hit pagtakas. Ginpapauraw ko an ak mga anak. Tapos, pinasasagbang ko. Di lugod nabaton. No, nadugang na ak mag-isog. An akon ba kunta ma-express nira. Di lugod nagyayakan ba? Okay, ngadi ak kan Ate Mirna. Kay siring niya, nadismayo ak han hadto nga gin-isgan ak. Kay bisan an pagsangpit ha ak ni nanay, tinataghuyan la ak. Udog. Baing. Nahipagmat-an ko nga pinaura ak han ak sulod balay. Ehe. Parakpakan, mga pinaura. Kaya siring niya, diri ak hiara nga may-ada nakuroo ha ak. Ngan, Okay. Asya na an last line han answer ni Ate Mirna. Hi, Rosel Puno. Thank you, ada ka nadama. Thank you for the big red heart. Ngan, Scarred Heart ha Kuwait. Happy break time. Sige, istorya kamo dida, ha? Scarred Heart ngan Rosel. Bueno, bueno, ngadi kita han aton syahan nga durot. Oras nga 23 minutos an nakalabay han alas 3. Take it away, Miss Onesa. Adi na, pagtunog na. Dio Lola Isaac Junior, good afternoon. Hain ka, Dio Lola Isaac? Hain ka, Junior? Happy break time. Ano daw ulit problema, ano, Miss Onesa? Wara pa ada pakakainom hin tubig. Aton angan-anganon. Adto na, nakita na ak. May na video, pero no sound yet. O, sige. Ngadto hit sunod na la. Sunod na la nga kuan, video, engineer. Ayan, adto na hi Doji, an aton Lodi. May-ada problema dida hit sound. Kayang-kaya it ni RV. Ngadi la anay kita hin local, ano, didi la anay kita. Ay, ito na. O, tikanga na la. Okay. Hey, hey, ano iton? The Last Leaf. Sir Doji Bumasin. Happy break time. Thank you, Mister Doji Pumasin. Iton ngay-an nga kanta, ano, The Last Leaf. Istorya hin lalaki nga naghihinulat han pag-abot han iya love interest. Han iya pagpalipas oras, an pagkinulaw han dahon nga nagkakatata. Hasta na la it nga usa na la an nahibilin, wara pa aabot han iya ginpapaabot. Ahay. Bueno, bueno, ngadi kita han pagtaga break time chika, mahiunong han pagkuruo. Kinahanglan ta ngay-an. Kuan ini, naturalisa it tawo nga kinahanglan kumuruo from time to time. Screaming is much more than just a loud noise. Diri la iton kay aringasa nga dagko. Primal biological response ini nga nakakahatag hin immediate emotional ngan physical relief. So, physical nga relief ngan hin emotional. So, physical, nagaan it dughan nga nakakakuroo. Emotional, nataghom ngan baga mapaso it imo ulo. Ugad ngani, nasabi ta na ano nga kadak-an associated ngada hit kahadlok or kaaringit or frustration iton scream o pagkuroo. Uy, oo, daya, kanit ngan ginhahadlok kita, nakakakuroo kita. Pero sinisiring nga iton modern scream therapy, wow, di ba? May-ada scream therapy. Kon may-ada sinisiring nga water therapy, ano pa nga mga therapies dida? Talk therapy. May ngay-an scream therapy. Nagamit hin intentional vocalization para buligan it mga tawo nga maproseso iton stress ngan sugad man trauma. So, may-ada health benefits, psychological benefits daman iton scream. Stress relief is number one. Screaming can lower levels of cortisol. Ano ini nga cortisol? An stress hormone ini. So, napapahabubo niya iton level hit cortisol didi hit aton lawas kon nakakakuroo kita, nakakasiyagit siring han Taclobanon. Ngan iton sinisiring nga vagus nerve, nakakabulig pag-regulate hini nga nakakapakalma han nervous system. May-ada naman sinisiring emotional catharsis. It acts as an emotional release valve. Nakakabulig pag-externalize, pagpahungaw hiton pent-up o natitirok nga mga feelings of frustration, sadness, or grief, kabidoan, nga makuri ma-ekspresar pinaagi hit pagyakan. Endorphin boost, siring han aton source. Nakakapadasig or nakakapahitaas it endorphin. Sugad hiton intense exercise, so kakunta hit brisk walking, iton powerful nga pagkuroo in makaka-trigger hin release han endorphins. An aton kanan lawas ini natural feel-good chemicals. Asya it an feel-good chemicals, an endorphins. Increased physical power, usa pa nga benefit hiton screaming. Iginpapakita han mga research nga iton pagkuroo nga common ha mga urugyas, ngan ha, oo, sinisiring ko pa kangina, exercise. Labi na ini nga weightlifting, ba, kinahanglan kumuroo, ano? Pakakabuhat, pakaka-push nga diha igbaw hit nga mga barbell. Pag ibinubutang na, nakuroo it nagwo-workout. Ano pa it nga mga uyas nga nakuroo? Basketball, tennis, dida. So, na-increase iton core stability, siyempre, narig-on it lawas, ngan nakaka-boost iton muscular power para hin mas makusog nga movement. Isa pa, an pagkuroo, kuan ini, pag-reclaim han aton tingog. Para hadton naabat nga diri hira pinamamatian or suppressed, di makapahungaw, di makapagawas han mga pent-up emotions. It tinutuyo nga pagkuroo or intentional screaming can be an empowering way, usa nga nakakapadig-on nga paagi, pag-assert han ira presensya. Tara man daw, ano. Pag-insistir nga yadi ak, may ko karagbuot sidngon, may ko, adi ako, na-exist. Pag-reclaim han ira emotional narrative. Hay. Uy, an aton oras, 32 minutos an nakalabay han alas 3. Ngadto kita anay hin usa nga very short break. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nagpapasige kita aton Break Time Friday. Wow, adi na hin sharing ni Scarred Heart from Kuwait. Siring niya, ako, ate, diri man kami kinukuruohan nira nanay pag tinatawag na kami hit am full name. Connie ka, no? Connie, Scarred Heart. Pag tinatawag na an Concepcion! Hi Concepcion. Concepcion ka, no, Connie? Concepcion! Yan. Pag tinatawag na kami hit am full name, maaram na ak nga diri na kalmado it paligid. Ako naman, nagtataas ak hit boses hit ak kabataan, pero diri, hay na, ak nakuruo talaga. Pero pag sobrang taas it level tak emosyon, paa, nasubsob ak ha pillow, ha ulunan, it ak pagkuruo, kaya diri maaringasa. Before I let my tears roll silently, udog. Then get up, brush hair, smile as if nothing happened. Uy, kaupay naman ni, kaplastar ni Connie. Asya, no, pag nahiara kita, natubo kita dida hin home atmosphere nga diri kukuruohay it uso. Nagigin sugad naman kita pag aton na kabataan. May-ada na kita kalugaringon nga mga disiplinahan. Thank you, Scarred Heart. So, igpasige ta. Adi, mga global trivia and traditions, mahiunong hit pagkuruo. An ak sinisiring adto ha Japan, han yana na it nga modern times na, may-ada didto uso nga negosyo nga pagbasag hit mabarasag, pagkuruo. Damo baya it nasulod. May-ada pa didto ha New Zealand naman an Maori haka. Haka. This traditional New Zealand dance, uy, sayaw ngay-an, features intense guttural howling. Wow. Nagsasayaw ngan sugad hiton, howling, chanting, and foot stamping. Ay, oo, na-imagine ta ano it nga mga tribo nga nagbububundok, nakuruo. Tas sinasabayan pa hiton nga dagko nga ano it nga gintutultog nira. Nakadisenyo pag-strike awe and fear ngada hit ira kalaban. Kanan natives talaga ini. So, parepareho it ira tunog hit mga hayop para mahadlok iton kalaban. May naman sinising primal therapy origins. An modern scream therapy, ginpasikat ini ha 1970s han psychologist nga hi Arthur Janov. Famous clients included John Lennon and Yoko Ono, nga ginamit hini nga proseso Aw, ginamit hini nga therapy para maproseso an childhood trauma. Wow! Iba daw, ano, hira John Lennon, ano, ngan hi Yoko Ono. Couple nga mga sikat ha musika nga ginamit hini nga scream therapy para mahuwas hira tikang han childhood trauma o ano man nga mga negatibo nga experiences han childhood. Hi, Eunice Burata. Happy break time, te. Nasiring hi Eunice. Nagbabantay ak hit ak binlad. Didi ha may Pangdan. Sige it ak pagkinulaw hit imo programa. Uy, happy break time han mga nagbibinlad, labi na ha may Pangdan ha imo, Eunice. Adi pa hin info, ancient Chinese tree shake. Pagbay-og hit kahoy, an mga antigo nga tradisyon han mga Chinese. Ha traditional Chinese medicine, an tree shake exercise, nag-involve ini hin whooping scream. Whooping scream. Para ma-unlock an energy didto hit atay. Ha? Tagos sa atay, ha, nga pagkuroo. Yeah, which is believed to be obstructed by frustration. Oo, dayak, ano, it aton mga emotions, naapektaran it aton mga internal organs, sugad hit atay. So, an mga Intsik, ira iton tinutuohan nga kinahanglan magkuroo nga nakakabay-og hit kahoy. Asya it an whooping scream. Gihusog, gikukuroo, hinagad la nga mababay-og it, kuan gad la iton, sinisiring la nga figure of speech. Gidadagko nga kuroo nga pati it kahoy mababay-og. Wow. Para it imo atay ma-release hit tension. Oh, kaupay naman, ano. Kay it atay kuno, nauulang hiton mga feelings of frustration. So, kinahanglan ma-release iton. Okay? May-ada pa ha, pero makadto kita hin another pahalipay. Pili na la dida, Engineer RV. Ano? Thank you ba? Nagpatakas man daw kita. Ayaw jud, ayaw jud kaulaw nga ikaw nagsayaw. Siya la nak na-gets. Anyway, nagpapadayon kita, ha? Aton break time, 15 minutos pa ugsa mag-alas 4. From Scarred Heart again, ati ta kabugtoan, may mga nicknames. So, pag tinawag na hira hit real names, meaning may sala hira. Pag bug-os na nga ngaran. Pero ako, wara ko nickname, so Connie la talaga. Ay, Connie, Connie ka ngay-an talaga, diri Concepcion. Nahinumduman ko la kasi an ak classmate ha college, hi Miss Concepcion Connie Acosta of Guiuan. So, Connie la talaga kapag inaapelyiduhan na ni nanay, iton, matik na it ate, may kapalpakan na naman ak. Ikinukuroo pa, ano, ni nanay. Ay, tat mga nanay, ano, kadak-an magkuroo, ngan dagko it yakan. Karigsingan damo it ira mga angay igawas nga mga pent-up emotions. Okay, tangpuson ko ini nga topic, ano, may-ada sinisiring, ano adton mga estilo ba han tagsa-tagsa nga kultura, hiunong han pagkuroo as therapy. Sonic sneakiness. Sonic sneakiness. Dinhi ha Pilipinas, uy, nasabi didi. An tarsier ngani, tarsier, an mag-e. Usa nga guti nga primate dinhi ha Pilipinas. In nakuroo in an ultrasonic frequency. Hala, wara pa makitbati. Di ak nakaka-imagine hit kuroo hit mag-e. Ultrasonic frequency kuno. They can warn each other of danger. Samtang completely silent to humans and predators. Di ta binabati talaga. Diri ta ngay-an binabati kita nga mga tawo ngan hit iba pa nga mga predators, mga tikaon hit mag-e. Sus, asya ngay-an ultrasonic frequency. Pareho dapit hit airwaves, ano? Pareho dapit hiton, diri binabati hit talinga hit tawo. Asya ngay-an it power hit mga mag-e. Samtang may-ada naman mga scream clubs. Kon may mga glee clubs, mga drama clubs, may-ada scream clubs didto ha Chicago, pananglitan. It mga tawo didto ha Chicago nagtititirok dida hin scream clubs para magdurungan hira hin pagkukuroo didto hit mga public parks. Bonding ito nira, bonding. Ngan para daw diri makaarawod, di ba? Kay magkinuroo ka ngani, uusahon ka daw hit imo mga neighbors. So, may-ada ini venue didto ha Chicago, didto hit mga parks. May hira scream clubs, kon diin dudrungan hira didto, kukuroo, uno, dos, tres. Okay, sige, dida tinatapos ta ini nga topic ko. Kay ano, damo na tinbaroan dama. Ako mismo, may mga nasabtan nga bag-o mahiunong hiton kuroo. So, valid, valid iton pagkuroo. Uy, adi hin pahabol, tikang ha Dolores. Adi, adi, adi. Adi hi Paul. Late snack time, hiton mga naka-relax pa yana. Congrats han ak kinaptan nga team, te, han 39 Under Basketball Club. Sa wakas, nakapag-champion kami, te, kagab-i, han final game versus Strikers. Salamat nga iyo ipinakita ha ak an iyo teamwork, ha? Tikang hit iyo coach from Guapo 2001. Hi, Floria Pombo Arevalo. Thank you han paglanat. Happy break time dida ha iyo. Next topic naman kita, RV. Paki-flash dida han kanan NTF-ELCAC. Adi, giimportante hi nga aton da man dalikyat nga hihingadayan. Adton National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kon NTF-ELCAC, in nagtagos siya han mga tropa ta han gobyerno, han mga aton kasundalohan. Kasumpay hini, nanawagan para pamalandong o reflection katapos han engkuwentro didto ha Negros Occidental. Kay may-ada nahinabo nga engkuwentro, kun diin didto ini ha New People's Army, sidngon ta, mao da teritoryo o ba, hinuhuptan han NPA, didto ha Barangay Salamanca, ha Toboso, Negros Occidental. An mga nahihituturan na la ini nga pipira. Siring pa man han NTF-ELCAC, an courage, discipline, ngan professionalism han aton mga sundalo in nahipakita dida han ira firm resolve ha pagprotektar han gobyerno ngan han nasod, ngan han aton mga kababayan didto hini nga dapit, ngan ma-secure adton mga communities nga maiha na nga gindidisturbo hiton mga NPA ngan mga binuhatan nga mga bayolente. Sugad man, an maiha na nga ginhahunting nga fugitive ngan ranking leader han NPA, hi Arnel Tapang, nga may-ada 1 million bounty, 1 million pesos bounty ha iya ulo, in kumpirmado nga namatay dida han engkuwentro ha aton gallant troops han 79th Infantry Battalion han Philippine Army. Komo resulta, 19 nga mga gintatahapan NPA members amo in namatay dida han engkuwentro. Sumalak han Brigadier General Ted Dumusmog, an commander han 303rd Brigade, 3rd Infantry Division, Philippine Army. Pero iginpapaklaro han NTF-ELCAC nga diri ini takna hin selebrasyon, kay lugod moment of reflection and reckoning. Because ha luyo hadton engkuwentro, siyempre, an mga nahanaw nga kinabuhi, bisan kon kalaban han gobyerno, igka sila gihap Pilipino. Sanglit, kinahanglan mamalandong an ngatanan, diri la an mga hindadabihan hini nga engkuwentro, kundi ngatanan nga diri maupay iton sugad hini nga mga pakigbisog hin mga ideolohiya gamit iton armas. Kay naaawat it kinabuhi hit igka sila ngahaw ta Pilipino. An kinikita han gobyerno o han NTF-ELCAC dinhi, hini nga tragic outcome han terror grooming. Iton ba nga tinutuyo talaga, deliberate ngan systematic process hin pag-recruit ngan pag-indoctrinate, pag-brainwash, sidngon ta na la, hiton mga kabatan-onan ngan han mga vulnerable dida hit komunidad. Ha Negros ngan ha diin pa man, ini nga pattern in may-ada gad la gihap nahinanabo la gihap ini. Mga tawo nga gina-isolate tikang hit ira pamilya, di ba? It nga mga ginre-recruit nga mga estudyante. Imbis nangingiskwela, ginbe-brainwash. Tapos di na nauli ngadto hit pamilya, bisan kon bakasyon, ginmomolde pagtuo nga iton karahasan o violence amo in kinahanglan gamiton kontra han gobyerno. Takay kay igintutubong man la hira, they are used as fodders or deployed, ngan ultimately ginsasakripisyo hiton liderato nga nagpapabilin nga harayo man hit aktual nga battlefield. Ira la ginsusungo iton nga ira mga nare-recruit nga mga batan-on. So, asya ini, an tinatawag naman nga spy tagging nga nagreresulta hin panmatay, nagpapadayon pagdisturbo hiton mga komunidad ha Negros. An security reports nagsusumat, nagpapakita nga tikang han 2025, may-ada mga por lo menos 45 na nga sibilyan an pinatay han mga NPA, pagkatapos nga i-label ini nga mga tawo nga informants or mga traidor. So, na-average daw hin tulo ngada hin upat nga pamatay kada bulan didto ha Negros Occidental. Diri ini mga combatants, ini in mga ordinaryo nga mga Pilipino civilians, mga parag-uma, mga katigurangan dida hit komunidad, mga taga dida hiton area, nga ginsa-silence, pinatitik-em pinaagi hiton paghadloka ngan mga executions. Ini nga mga exposés, ini in nagpapakita hadton tinuod nga naturalisa han armed movement. It does not only wage violence against the state, it wages violence against the people. So, ano it karuyag buot sidngon han Executive Director han NTF-ELCAC nga hi Usec Ernesto Torres Jr., nga may-ada la gihap paagi. Igtubyan niyo iton iyo mga armas, balik ha piod hit balaod, balik ha gobyerno, balik ha iyo pamilya. I-avail an kanan gobyerno reintegration ngan amnesty programs, pilia it kinabuhi, bugto. Pilia it kamurayaw. Kay it kamurayaw diri ini nadadag-an pinaagi hit bala. Nasisigurado ini, nahihimo, nakukuha ini kon inuutod ta an cycle han mga buwa. Inuutod an karahasan o violence o violensya. Ngan rine-reclaim an kada kinabuhi hin Pilipino tikang hin kawsa nga diri man nakakahatag hin kaupayan ha ira. Uy, an aton oras. May-ada pala, may pa 3 minutos ugsa mag-alas 4. Sige. Uy, Ate Erlinda, Ate Inda, dida ha Pasay. Thank you han paglanat. Natuok gaada han siesta. Sige, dinhi kita natiklop na han aton break timetable, ha ngaran nira RV, Engineer RV da Dios, adi naman hi Admin Bobski Robin, hiak naman, iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Kaupay la, salamat han iyo pakihampang ha aton Break Time Friday. Hasta la vista, God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Kadiwa ng Pangulo, kabakyang han pag-uswag han lokal nga mga parag-uma. Otro inabrihan an purtahan han Kadiwa ng Pangulo ha Camp Francisco Asedillo, Barangay Alang-alang, siyudad han Borongan yana nga adlaw. Ini nga inisyatiba in bunga han marig-on nga pagbubuliganay han Eastern Samar Police ngan han provincial government pinaagi han Office of the Provincial Agricultural Services kon OPAS. Panuyo hini nga maghatag hin direkta nga plataporma o lugar para ha mga parag-uma tikang ha iba-iba nga parte han aton probinsya agod mahibaligya an ira mga presko ngan dekalidad nga ani ha barato nga presyo. An report igin-file ni kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Samtang nasikmit han Eastern Samar Police Provincial Office, ESPPO, an una nga pwesto han Best Unit in Operations Review ngan ikaduha nga Best Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, PAC-PTD, ha gindumara nga Fourth Joint Regional Advisory Group for Police Transformation and Development 8 Summit 2026 ngan PSMU Family Conference ha PRO 8 Multipurpose Hall, Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte, niyan han Abril 22. An award in kinarawat nira Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil ngan Miss Maria Daisy Amor Lalosa Belizar, Chairperson han Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development kon PAG-PTD. Hinbaroan nga an ESPPO PSMU in nag-ikaduha gihap ha Best Police Strategy and Management Unit. Upod gihap han delegasyon han ESPPO hira Police Major Joe Lucero, Chief han PSMU, Police Staff Sergeant Olivia Sabate, Police Corporal Maria Diana Rose Sudario, ngan advisors Mrs. Lynn Robedizo Lazarra, Miss Ana del Sual, Engineer Pedro Abong Jr., Mr. Luisidro Moscosa, ngan Carlos Gabriel Balagapo. An report filed by Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Dugang pa nga balita lokal, centenarian ha Quinapondan kinarawat hin 50,000 pesos cash nga ayuda tikang ha gobyerno probinsyal. Kinarawat an 50 mil de pesos nga cash incentive ni Sinforosa Nanay Posa Abud Bagual, 101 anyos, residente han Barangay Santo Niño, Quinapondan, tikang ha gobyerno probinsyal han Eastern Samar niyan han Abril 23. An pinansyal nga bulig iginhatag sugad nga pagkilala han iya pag-abot han edad nga sobra 100 ka tuig. Natawo hiya han 1925 nga nanay hin siyam nga anak. Bisan han iya pangidaron, padayon nga malaksi ug may kusog pa hiya nga naglalakat-lakat ha ira natad kada aga. Han pinakianhan kon paunan-o niya gagamiton an iya nakarawat nga ayuda, nagsiring hiya nga gagamiton ini ha pagpalit han iya mga paborito nga pagkaon sugad han ice cream. An tseke nga nagkantidad 50,000 pesos iginhatag ha iya ni Governor Ralph Vincent Evardone kaupod hi Congressman Sheen Gonzales. Ini nga bulig kabahin han mga programa han gobyerno probinsyal nga nagtutuyo pagbulig ha mga tumigurang, labi na ha mga nakaabot han edad nga 100 anyos o sobra pa. An nasabi nga insentibo in ibala han 100,000 pesos nga benepisyo nga iginhahatag tikang ha nasyonal nga pondo, pinaagi naman han National Commission of Senior Citizens para ha mga centenarians. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan nga balita, diro-diretso nga pagdul-ong han pagkaon ngan produkto agrikultural piniho han PNP. Iginpapatapod han Philippine National Police nga wara magigin ulang ha pagdudul-ong han mga pagkaon ngan produkto agrikultural ha butnga han krisis ha lana tungod hadton samok ha Gulf region. Paniguro an pakikipagsumpayan han PNP ha local government units ngan iba pa nga law enforcement agencies para siguroon nga diri malalangan an biyahe han mga panguna nga produkto, samtang nagpapabilin istrikto an pagbabantay kontra ha smuggling. Lima nga miyembro han ginsisiring miyembro han Communist Terrorist Group arestado ha Negros Occidental. Arestado in lima nga gintatahapan miyembro han Communist Terrorist Group ha ginbuhat nga operasyon han mga awtoridad kasanggab-i ha Barangay Matab-ang, Talisay City, Negros Occidental. Ginbuhat an operasyon ha ilarom han COPLAN Head Strike ha pangunguna han Regional Intelligence Division han Police Regional Office, Negros Island Region, kabakyang an CIDG, iba pa nga police units, ngan han 79th Infantry Battalion han Philippine Army. Sobra 400 nga tripulante nga Pilipino ha Persian Gulf talwas. Kinumpirmar han Department of Migrant Workers nga aada ha tuhay o maupay ngan talwas nga sitwasyon an 412 nga Pinoy seamen ha Persian Gulf. May igo nga supply hin pagkaon ngan panginginahanglan hira, samtang padayon nga minomonitor an ira katalwasan ngan kaupayan. Samtang Defense Chief pinalag ha tahap ha militar kasumpay han pagkamatay hin usa nga UP councilor ha engkuwentro ha Negros Occidental. Dinipensahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Gibo Jr. an militar pagkatapos nga batikuson ini ha ginbuhat nira nga operasyon kontra han New People's Army ha Toboso, Negros Occidental, di pa la maiha. Inin katapos mamatay an diri maminos hin 19 nga miyembro han NPA ha lugar. Upod na in usa nga high-value individual ngan UP Diliman student councilor nga hi Alyssa Aliano. Duha nga barko nga may sakay 15 nga Pinoy seafarers ginbara han Iran ha Strait of Hormuz. Kinumpirmar han DMW nga duha nga container ships nga may sakay nga 15 nga Filipino seafarers an tinapo han Iranian Revolutionary Guard samtang tipagawas na han Strait of Hormuz. Segun kan Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, 10 nga Pilipino an sakay han una nga barko ngan lima naman han ikaduha nga barko. Ha pagkayana hira in aada ha Iranian coastline ngan iginpapailarom han mga awtoridad han Iranian forces. Ha lain la gihap nga balita, pero may paghisumpay ha Middle East tension, maabot hin 1,161 nga marino nga Pilipino talwas nga nakagikan ha Persian Gulf ha butnga han tensyon ha Middle East. Usa nga dako nga kalangpusan para ha katalwasan han mga OFWs katapos i-report han gobyerno nga salbar o talwas na nga nakagawas ha Persian Gulf an 1,161 marino nga Pilipino. Inin kasunod han direktiba ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nga unahon an seguridad han mga kababayan ta ha butnga han natikapaso nga tensyon ha rehiyon. Segun han report han DMW, pinaagi kan Secretary Hans Leo Cacdac ha presidente, malangpuson nga naipatuman an talwas nga pag-agi han mga seafarers tikang han una nga semana han Abril ngada han ika-18 han Abril. Ha mga balita naman ha langyaw, Cambodia ngan China amo in nagdumar han ira syahan nga meeting o pagpupulong nga tinawag nira 2+2 Strategic Dialogue Mechanism nga nanunuyo nga pahugton pa adton ira sumpayan o relasyon ha politika ngan ha seguridad. Samtang an South Korea amo in nangaro hin pasaylo dida nga adton duha nga piloto amo in mag-picture taking didto han airport nga nagin kawsa hin pagbunggo hin duha nga fighter jets. So, an South Korean Air Force in nangaro hin pasaylo. Samtang US President Trump nagmando han US Navy nga pabuthan o i-target an Iranian boats nga nanmumutang hin mines ha Strait of Hormuz. Santo Papa nagpahayag hin pagkondenar han ginbuhat nga pamatay han Iran han mga tagprotesta, kundi iginduon nga diri hiya naugop ha diin man nga dapit ha butnga han US-Israeli-Iran war. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGovPH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email.